Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, sagði af sér í gærkvöld. Hún segir starfsfólk félagsins hafa hrakið sig úr starfi. Framkvæmdastjóri Eflingar sagði svo upp störfum í dag. Ung kona sem var flutt meðvitundarlaus á sjúkrahús á Akureyri helgina hvetur ungt fólk til að vera meðvitað byrlanir á skemmtistöðum. Lögreglan á Akureyri með 4 byrlunarmál til rannsóknar. Við erum að grafa okkar eigin gröf, sagði framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna á loftslagsráðstefnunni í Glasgow í dag. Leiðtogar margra af fátækustu ríkjum heims óska eftir raunhæfum lausnum. Vísindamenn í Singapúr vinna nú að því að bjarga kóralrifum sem eru mikilvæg fyrir vistkerfi sjávar. Nýir þörungar eru meðal annars ræktaðir með aðstoð legókubba. Þau sem voru svo heppin að horfa til himins klukkan 8:30 í gærkvöld fengu ógleymanlegar 4 sekúndur af ljósadýrð. Víganöttur sem bjartasta gerð stjörnuhraps sást vel á suðvesturhorninu. Gott kvöld. Starfsfólk Eflingar lagði að forystu félagsins að ráða bót á viðvarandi samskiptavanda á skrifstofu þess. Formaðurinn Sólveig Anna Jónsdóttir leit á afstöðu starfsfólksins sem vantrausts yfirlýsingu og sagði af sér formennskunni. Hún segir að starfsfólk hafi hrakið sig úr starfi. Starfsfólk Eflingar samþykkti í júní ályktun þar sem fundið var að stjórnunarháttum forystu Eflingar og gerð krafa úrbætur. Ályktunin fór afar leynt og hefur hún ekki verið borin á borð stjórnar Eflingar. Guðmundur Baldursson, stjórnarmaður í Eflingu, upplýsti í kvöldfréttum RÚV á föstudaginn að hann hefði ítrekað óskað eftir að fá ályktunin í hendur en ekki orðið ágengt. Við vinnslu fréttarinnar sendi fréttastofa fyrir spurn á Sólveigu Önnu Jónsdóttur, formann Eflingar, efni ályktunarinnar. Engin svör bárust frá Sólveigu, en þess í stað fékk fréttastofa tölvupóst frá trúnaðarmanni þar sem sagði að málið ætti ekki heim í fjölmiðlum. Sá póstur var sendur að loknum starfsmannafundi á föstudags morgun. Sólveig Anna hefur upplýst að hún hafi ávarpað fundin í upphafi og sagt að 2 kostir væri í stöðunni. Annaðhvort myndi starfsfólk bera til baka lýsingar úr ályktun trúnaðarmanna eða hún segði af sér formennsku. Á fundinum samþykkti starfsfólkið 2 yfirlýsingar. Annars vegar þá sem send var til RÚV og minnst var á áður og hins vegar ályktun til stjórnenda. Fréttastofa hefur þá yfirlýsingu undir höndum. En þar segir meðal annars að mati starfsmanna ósanngjarnt að stjórnendur velti ábyrgð á þessum innanhússmálum á starfsfólkið. Við lýsum því yfir að ástæða hafi verið fyrir upphaflegu ályktuninni og óskum enn eftir að stjórnendur bregðist við henni. Við gerum kröfu á stjórnendur að þau viðurkenni, taki ábyrgð á og leysi vandan. Tilvitnun líkur. Enn fremur farið fram á að haldnir verið starfsmannafundir bæði með og án viðvöru stjórnenda. Stór hluti starfsmanna hafi fundið eða finni til óöryggis og vandamálin verði ekki leyst án opinber samtals. Á stjórnarfundi í gær tilkynnti svo Sólveig Anna stjórn Eflingar að hún hygði segja af sér sem formaður. Hún greindi frá ákvörðun sinni á Facebook í gærkvöld með þeim orðum að starfsfólk Eflingar hafi hrakið sig úr starfi. Þar sem hún líti svo á að yfirlýsingarnar sem starfsfólk sendi á föstudaginn fælu í sér vantrausts yfirlýsingu. Viðar Þorsteinsson, framkvæmdastjóri, tilkynnti einnig afsögn sína í dag. Þrátt fyrir ítrekkaðar tilraunir hefur ekki náðst í Sólveigu Önnu og Viðar í dag. Þá vildi trúnaðarmaður starfsmanna Eflingar ekki tjá sig málið. Já, Einar, þú ætlar að fjalla áfram í þetta mál í Kastljósi kvöld? Já, ég bauð bæði Sólveigu Önnu og Viðari Þorsteinssyni að koma hingað í Kastljós og eiga sviðið annaðhvort í sjökkur lagi eða saman 2 og útskýra þessa atburðarás, en þau þáðu ekki það boð. Nú starfsfólk Eflingar vill ekki tjá sig eða trúnaðar mennirnir 2 sem þar eru meðal annars bara hreinlega af ótta við viðbrögð stuðningsmanna Sólveigar Önnu sem að þeir hafa verið að fylgjast með þeim lýsi við stuðningi við hana og meta þessum svo að þessi hálfpartinn verið að hóta þeim fyrir að hafa verið með þessa gagnrýni á forystu Eflingar. En hann kemur þess vegna til mín, hann Guðmundur Baldursson, stjórnarmaður í Eflingu, sem hefur verið þessi maður í stjórninni sem er svona að reyna að finna út úr þessum fá óskeftur upplýsingum, fá þessa ályktun frá trúnaðarmönnunum og svona varpa ljósi á stöðu starfsmanna málanna þarna og stjórnunar háttana. Hann ætlar að svona segja sína hliða þessu. Takk fyrir það, mjög mikið að því.
Lögreglan á Akureyri rannsakar nú hvort fjórum hafi verið byrluð ólyfjan á skemmtistöðum bæjarins undanfarnar tvær helgar. Ung kona sem var flutt meðundarlaus á sjúkrahúsum helgina hvetur ungt fólk til að vera meira vakandi út á lífinu. Töluverð umræða hefur verið á samfélagsmiðlum að undanförnu byrlun nauðgunarlyfja á skemmtistöðum borgarinnar og víða í stórborgum erlendis. Nú geti svipað verið upp á teningnum á Akureyri en fjögur slík mál eru nú á borði lögreglunar þar af þrjú eftir helgina. Akureyris kona tvítugt segir síðasta laugardagskvöld hafi byrjað eins og fjölmörg önnur en það endaði með því að hún fannst meðvitundarlausin á skemmtistað. Ég bara var að gera allt sem ég geri alltaf og með sama fólki og ég alltaf með þannig Það var einhvern veginn bara allt eins þangað til að það gerist. Hinn tvö málin gerist á sama skemmtista á svipuðum tíma en þar var ungt par sem endaði á sjúkrahúsi. Þá gerði svipað atvikur í rúmri viku sem lögreglan með í skoðun. Móðir konunnar segir það hafa verið óhugnalegt að sjá dóttur sína í þessu ástandi. Og þegar ég kem upp yfir klukkutíma setna, þegar hringdi mig, þá hún ekki með meðutund og þeir voru ekki búin að ná neinu sambandi við hana upp frá. Og við náum í raunin ekki sambandi við hana fyrir en klukka 9 morguninn. Þá náum við, hún að byrja að tala svona 9:30, hún fær vökva 3 lítra og bara ofbóstlega sljó þegar hún vaknar, mjög sljó. Þannig að þeim fannst bara mjög augljóst þarna þeir sem taka á móti mér þarna við nóttina að henni hefði verið byrlað. En síðan taka við tæpir 10 klukkutímar þar sem að hún meðvitundarlaus. Já, það sem við náum í rauninni eiginlega ekkert til hennar Lögreglan ætlar að skoða myndefni úr eftirlitsmyndavélum skemmtistaðarins. Lögreglan kemur upp á sjúkrahús, hvernig finnst þeir hafa tæklað þetta mál? Hann var alveg yndislegur og hann segir mér að það hafi einhver stelpa hlaupið út þegar hann kemur og sagt frá því að hún hefði allt í fötu upp á baðherbergi. Þannig hann fer upp og sækir það, lætur mig vita því að hann ætlar að rannsaka það líka. Og hann lét okkur bara í rauninni vita það, það yrði allt rannsakað. Konan hvetur fólk til að vera meira vakandi á skemmtistöðum. Þarf einhvern veginn að fylgjast betur með og ég var ekki að fylgjast nógu vel með þetta kvöld. Af því maður einhvern veginn alltaf að hugsa að þetta gerist ekkert við mig. Já, þannig að maður þarf bara að vera meira vakandi. Flestir þeirra 120 þjóðarleiðtoga sem taka þátt í loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna eru nú komnir til Glasgow í Skotlandi. Þangað sömuleiðis kominn mikill fjöldi vísindamanna, fréttamanna og annarra þáttakenda í þessari 27. loftslagsráðstefnu. Langar raðir hafa myndast við svæðið þar sem ráðstefnan fer fram. Önnur eru mætt til Glasgow til að mótmæla eða hvetja leiðtogana til að nýta ferðina vel. Birta, það eru flestir þjóðarleiðtogar mættir en það eru einhverjir sem hafa boðað forföll. Já, bæði forsetar Kína og Rússland, þeir Xi Jinping og Vladimir Putin ætla að nýta fjarfundabúnaðinn að þessu sinni og ekki á mætandi Glasgow. Svo tilkynnti Erdogan forseti Tyrklands bara áðan að hann ætlaði heldur ekki að koma, hafði þó áður boðað komu sína. Það fylgdi sögunni að það var ekki öryggiskröfunum sem hann gerði, þeim var ekki sinnt og þess vegna ákvað hann að koma ekki. En jú, langflest eru mætt og byrjuðu svona dagskrána í dag á því að flytja ávörp og það sama verður upp á teiningum á morgun og þá komið að Katrínu Jakobsdóttur meðal annars að flytja ávörp. Og það var dálítið gaman að fylgjast með upptökur frá fundunum í dag vegna þess að það er svona greinilega mjög mikill hugur í fólki. Fólki varst gaman að hittast og svo eiginlega allir þjóðarleiðtogarnir sem ávörpuðu fundinn töluðu dálítið í fyrirsögnum. Good afternoon everybody. Welcome to COP. Welcome to Glasgow and to Scotland. Whose most globally famous fictional son is almost certainly a man called James Bond. 1.5 is the new 2 degree. Today, there is consensus that we cannot afford to go to 2 degrees, or in fact, not even well below 2 degrees. By 2025, in just 4 years' time, half of the world's population We'll be facing water scarcity. This is the challenge of our collective lifetimes. The existential threat to human existence as we know it. Wir sind nicht da, wo wir hin müssen. Enough of treating nature like a toilet. Enough of burning and drilling and mining our way deeper. We are digging our own graves. If I had to
give a comparison. I say it was a 1 minute to midnight moment, and the clock is ticking. But young people alive today, perhaps that will give us the impetus we need to rewrite our story, to turn this tragedy into a triumph. We are, after all, the greatest problem solvers to have ever existed on Earth. We now understand this problem. Við heyrum þetta mest kannski í ráðamönnum frá Vesturlöndum, en það hafa leiðtogar margra fátækari ríkjum heimst kvartað undan því að þeim finnist svona eins og þeir séu kannski svolítið út undan. Já, svo umræða heyrðist í gær eftir leiðtogafund G20 ríkjana sem lauk í Róm í gær og svona aðeins sama var upp á teningum í dag og það svona aðeins verið óskað úr þeim ranni eftir raunhæfum lausnum. Það eru allir heimurinn undir, en fókusin verður kannski dáldið í Glasgow á þessi ríki sem minga hvað mest, ég til dæmis nefni nokkur Brasilía, Ástralía, Kína og svo Indland. Og ég nefni Indlandana í lokin því að það svona kannski dæmi það sé ekki bara hægt að segja við nú skulum við reyna að hætta að nota kol því að það flókin staða þar á mörgum svæðum þar sem að íbúarnir sem að, á svona fátækari svæðum sem finna hvað langmest fyrir loftslagsbreytingum á Indlandi eru líka í þeirri stöðu að þeir geta ekki einhvern veginn framfleytt sér öðruvísi heldur en að starfa við kolaðinaðin. Á degi hverjum ferjar Radjú ein 200 kíló af kolum á hjólinu sínu. Leið hans liggur innan 16 kilometra frá kolanámum í austurhluta Indlands til fundar við þau sem kaupa af honum kolin fyrir 2 dollara. Fyrir Radjú og fjölskyldu hans vinnan spurning lífið eða dauða. Líkt og 4 miljónir indveri á Radjú allt sitt undir kolavinnu. Fyrirtækið Coal India, sem það umfangsmesta á sviði kolavinnslu í heiminum, stefnir á að auka enn framleiðslu sína á næstu árum. Samhliða því sitja ráðamenn heims í Glasgow og reyna að leita leiða til að sporna við losun gróðurhúsalofttegunda, en kolabrunni stærsta uppspretta slíkrar losunar. Margir af ráðamönnum fátækari ríkja heims hafa gagnrýnt þau efnameiri, sem eru jafnframt þjóðirnar sem menga mest, fyrir að skilja fátækari ríkin útundan þegar kemur að áformum til framtíðar. International policy looks at 50 years timeline. National policy will look at 10-20 years timeline. Communities look at tomorrow. Tomorrow do I get water? Tomorrow will I be able to put food on my table? Until you don't address these concerns, communities will not want to transition to something that they have no experience in. Uppskerubrestur, gróðureldar og flóð eru meðal þeirra afleiðinga loftslagsbreytinga sem íbúar austurhluta Indlands finna vel á eigin skinni. Sem eykur á neyð margra sem einungis sjá fram á að geta framfleytt sér og sínu með kolavinnslu. Koila hum log ka zindagi mein bahut zyada mahatv rakhta hai kyunki koila hai to hum log ka zindagi hai koila nahi hai to hum log ka zindagi nahi hai Á 300 manns greindust með kórnveiruna frá föstudegi til sunnudags. Sóttvarnalæknir segist ekki vera að vinna tillögum að hertum innanlandsaðgerðum. Einn lést á Landspítala völdum COVID-19 helgina. Sá var lagður inn af öðrum orsökum en Landspítalinn skilgreinir það sem andlát vegna sjúkdómsins. Þessa 3 daga frá föstudegi til sunnudags greindust alls 226 með veiruna. Reglugerðum takmarkanir á landamærunum rennur út í lok vikunar. Sóttvarnalæknir vinnur að minnisblaði til heilbrigðisráðherra næstu skref við landamærin. Hann ekki með hertar innanlandstakmarkanir á teikniborðinu. 13 liggja nú á Landspítala smitaðir af veirunni, þar á 2 á gjörgæslu. Þeir eru báðir í öndunarvél. Forstjóri steypustöðvarinnar segir sementskortin sem nú á landinu án fordæma. Samkeppnis yfirvöld hafa mál til skoðunar þar sem eitt fyrirtæki hefur neitað að selja öðru sement. Páll Gunnar Pálsson, forstjóri samkeppniseftirlitsins, staðfestir í samtali við fréttastofu að erindi sé þar til umfjöllunar varðandi meinta mismunin á markaði við kaup á sementi. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur fyrirtæki steinsteypan leita til samkeppnis yfirvalda vegna þess að sementsverksmiðja neitar að selja þeim sement. Forstjóri steinsteypunar gaf ekki kost á viðtal í dag. Steypustöðin hefur fengið sömu svör kaup á hráefninu. Við höfum reynt að fá sement hjá sementsverksmiðjunni en höfum fengið höfnun. Hjá sementsverksmiðjunni fengust þær upplýsingar að menn reyndu hvað þeir gætu að standa við skuldbindingar gagnvart föstum viðskiptavinum, en ekki væri unnt að bæta við nýju. Sementsverksmiðjan og BMW-vallá eru tengd. Ég búin að leita í mér eldri menn og þetta hefur ekki gerst áður, ekki svona skortur.
Og þetta, þegar við erum að skoða okkar rekstraáhættur í gegnum árin, þá hefur þetta aldrei verið komið upp í myndunni hjá okkur. En ég held að það sé bara ljóst, við sjáum þetta bara alls þar út í heimi, að það skortur á hráefnum og sement bara eitt af þeim hráefnum sem eru mikilvægt fyrir þennan geira og við ættum að hafa verulegar áhyggjur þessu. Ef ekki rætist úr þessum sementskorti fljótlega, þá getur það haft veruleg áhrif á húsbyggingar á Íslandi og jú aðrar framkvæmdir þar sem steinsteypa kemur við sögu. Aalborg Portland annað tveggja innflutningsfyrirtæki á sementi. Hitt sementsverksmiðja. Sementskreppan hófst í haust og valda margir samverkandi þættir því að skortur á þessu mikilvæga efni til steypuvinnslu. Þar má nefna rekstrartruflanir í verksmiðjum vegna heimsfaraldurs, flutningsskort og einnig uppbyggingu eftir faraldurinn sem eykur eftirspurn. Vísindamenn í Singapúr reyna nú að glæða kóralrif við landið lífi en þau hafa minnkað töluvert undanfarna áratugi. Það gert með ræktun nýrra þörunga með óvenjulegri aðferð þar sem legokubbar koma við sögu. Kóralrif gegna mikilvægu hlutverki í vistkerfi sjávar og eru heimkynni þúsunda fisktegunda. Eins og víða annars staðar hafa rifin við Singapúr látið á sjá vegna ágangs mannsins. Nú verið að reyna að rækta þau á sér útbúnu saltvatnssvæði í sædýrasafni. We're really very lucky to have almost a third of the world's species diversity in such a concentrated in such a small area around the southern islands of Singapore. Þörungarnir eru festir á legokubba áður en þeir eru svo settir í saltvatnið og það var gert vegna sérstakra eiginleika kubbanna. It was modular, it was scalable. So if we wanted to work with larger pieces of coral, we just need to stick on more Lego or more building blocks. You know, if we wanted to work with smaller corals, then we could use a smaller Lego piece. Tansil segir þetta minna dálítið á hvernig íbúar Singapúr búa í háum íbúðablokkum til að nýta flatarmálið. Well, it's just that we've now taken the modularity of the building blocks and the vertical farming concept and putting it together or stringing them down to maximize space in our aquarium. Það verður síðan að koma í ljós hvernig þörungunum reiðir af þegar þeir hafa ekki lengur kubbana til að styðja sig við. Þessar mundir er verið að endurnýja 18 hjúkrunarrými í Stykkishólmi. Rekstur þeirra færist frá sveitafélaginu til heilbrigðisstofnunar Vesturlands. Það ekki slegið slöku við í framkvæmdum á sjúkrahúsi Heilags Fransiskusar í Stykkishólmi. Verið að breyta hluta hússins í 18 hjúkrunarrými. Þau koma í stað 18 rýma annars staðar í bænum sem eru orðin úr sér gengin. Framkvæmdin kostar 550 miljónir króna og á að ljúka næsta vor. Rekstur rýmana færist þá frá Stykkishólmsbæ til Heilbrigðisstofnunar Vesturlands sem þegar rekur heilsugæslu í húsnæðinu. Á áranum 2014 til 2020 greiddi Stykkishólmsbær 140 miljónir með rekstri hjúkrunarrýmana. Síðustu kjörtímabil hefur alltaf verið með af því að reyna samþætta þessa þjónustu sem er hér í sjúkrahúsinu og þá þegar hjúkrunarheimili færi yfir og það er þá svo ákvörðun sem búið að taka núna er að reksturinn verði á höndum þá HAF hér í Stykkishólmi. Tilfærslan hefur þegar verið tilkynnt starfsfólki og því lofað að kjör þess breytist ekki. Enn liggur ekki fyrir hvort eða hve mikið rekstraframlög ríkis til heilbrigðisstofnunarinnar eiga að hækka til að standa straum af kostnaðinum. Þessum breytingum fylgja þá enn frekari tækifæri þar sem að núverandi húsnæði fær nýtt hlutverk. Uppbygging á íbúðum og félagsmiðstöð fyrir aldraða eru nú í skoðun. Já, Stykkishólmur mun reka áfram þjónustu þar við eldri borgara og einmitt farið þá í endurbætur á því húsnæði og við erum starfshóp núna á störfum sem er að skilgreina hvað þjónusta eigi að vera í því húsnæði og hversu margar íbúður og annað við erum að fara að byggja upp. Ljósadýrð á himni vakti athygli margra á suðvesturhorni landsins klukkan 8:30 í gærkvöld. Ljósasýningin stóð þó aðeins í 4 sekúndur. Bjartur og áberandi vígahnöttur líst upp nætur himinin í gærkvöldi. Gunnar Marel Hinriksson náði að fanga sjónarspilað og myndavél í bílnum sínum. Jón Bjarnason, organisti í Skálholti, var að bíða þess að sjá norðurljós þegar vígahnötturinn byrtist á himni og eiginlega stillti sér upp fyrir myndatöku. Allt bendi til þess að þarna við steinvala og stærfi ber brunnið upp til agna í andrúmsloftinu í 60-100 km fjallað frá jörðu. Það víðar en hér á landi sem víganhnettir sjást, myndalegt hrapvarði september í vesturhluta Frakklands. Víganhnettur ein gerð af stjörnuhrapi. Þegar loftsteinn brennur upp í lofthjúpnum verður til ljós ráka himni og hún nefnir stjörnuhrap.
björtustu stjörnuhröpin, þau sem verða bjartari reikistjörnunar, eru kölluð víganettir. Árlega falla meir en 10.000 tonn af loftsteinum, geim örðum og geim ríki í gegnum lofthjúp jarðar. Og það var veðri, það verður áframhaldandi norðanátt á morgun og stöku él landið norðaustanvert en víða bjart sunnan og vestantil. Það kólnar svo í veðri. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánari við veðurhorfurnar á loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. 16 liða úrslit vísbikarsins í körfubolta hófust í gær. Í kvöld eru hörku leikir á dagskrá. Stærsta hnefaleikamót sem haldið hefur verið hér á landi í langan tíma var í Kaplakrika í gærkvöld. Steinar Thors var valinn hnefaleikamaður mótsins. Og Nuno Santo var í dag rekinn sem þjálfari Tottenham. 3-0 tap gegn Manchester United liðna helgi gerði útslagið. Og aðurum við kveðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar sagði af sér í gærkvöld. Hún segir starfsfólk félagsins hafa hrakið sig úr starfi. Framkvæmdastjóri Eflingar sagði svo upp störfum í dag. Ung kona sem var flutt meðvitundarlaus á sjúkrahús á Akureyri helgina hvetur ungt fólk til að vera meðvitað byrlanir á skemmtistöðum. Lögreglan á Akureyri með 4 byrlunarmál til rannsóknar. Við erum að grafa okkar eigin gröf, sagði framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna á loftslagsráðstefnunni í Glasgow í dag. Leiðtogar margra af fátækustu ríkjum heims óska eftir raunhæfum lausnum. Vísindamenn í Singapúr vinna nú að því að bjarga kóralrifum sem eru mikilvæg fyrir vistkerfi sjávar. Nýir þörungar eru meðal annars ræktaðir með aðstoð legokubba. Og þau sem voru svo heppin að horfa til himins klukkan 8:30 í gærkvöld fengu ógleymanlegar 4 sekúndur af ljósadýrð. Víganhnöttur sem bjartasta gerð stjörnuhrafns sást vel á suðvesturhorninu. Næstu fréttir verða hér í sjónvarpinu og svo í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á RÚV appi en þessum fréttatíma lokið. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚV í kvöld. Nábýli við rándýr eru náttúrulífsþættir þar sem við hittum ættbálka sem lifa með nokkrum af hættulegustu rándýrum heims og lærum að nálgast dýrin. Af öllu hjarta finnsk leikinn þáttaröð Rítu sem starfa við barnavernd í Helsingi en vikið tímabundi frá starfi vegna hvarfs barns. Kusama, óendanleiki, heimildamynd frá 2018 ævi og störf japönsku listakonunnar Yayoi Kusama. Endasprettun undan keppni HM í fótbolta 2022 framundan og tveir erfiðir útileikir bíða okkar manna. 11. nóvember sækir liði Rúmeníu heim til Búkarest og þann 14. bíður Norður-Makedónía í Skopje og allt beint á RÚV. Ísland gegn Rúmeníu og Norður-Makedóníu undan keppni.